Ya, ini proses penyembuhan kelinci yang ngorok atau pilek ya, menggunakan merek obat pilek Ultraflow. Sepertiga saja dicairkan, lalu disepetkan ke kelincinya. Insya Allah kelinci akan sembuh yang pilek ataupun ngorok. Ini sudah saya buktikan ya ke kelinci-kelinci saya. Banyak yang sudah sembuh terkena penyakit pilek ataupun ngorok pakai obat Ultraflow. Caranya mudah, simple, dan tidak terlalu repot ya. Ya, ini proses penyembuhan kelinci yang